C'est au pied de ta croix que je trouve le Rien que la vérité. Ma ye be dzi be agbe ma ye be dzi be ne nɔ mía. L'émission qui vivifie et sauve vos âmes pour Dieu. Blotti dans tes bras. Suivez désormais votre émission Rien que la vérité avec votre servante, l'évangéliste Virginie Seronou, tous les mercredis de 22h à 22h30 sur la RTDS. Bienvenue donc à ce rendez-vous de rencontre exceptionnelle avec le Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen. Mía gada akpe na Mawu ame si ve mía nu le zã ya me. Nous allons encore remercier Dieu qui nous a fait grâce encore cette nuit Be míagaɖo to yeƒe nya. D'écouter sa parole. Eye míakpɔ bena míele edu ye me ye wodo ŋugbe na mí le be mía kristotɔ alo Mawu ƒe nuwɔwɔ míanɔ eye ne dua me fa eme la dze dzi na míawo hã dua me mí le. Et la parole de Dieu s'adresse maintenant à notre pays, le pays dans lequel il est dit que quand les enfants de Dieu sont dans un pays, lorsque le pays va prospérer, alors les enfants de Dieu aussi vont prospérer. C'est sur ce point-là que nous sommes maintenant. Eye míakpɔ be tanya ke nyi nuwuwu nyagblɔɖiawo kple woƒe dzesiawo. Et le thème, c'est intitulé Les prophéties des derniers temps et leurs signes. Eye míekpɔ dzesi ke ne nye aʋatso nuwɔwɔawo, aʋatso be kplɔlɔwo kple aʋatso be ame yiwo kplɔ wo le. Et nous avons vu le cas des faux dirigeants et les faux dirigés. Eye míakpɔ be yawo kekeŋ wole dzɔ le anyigba ya dzi. Et que tout ceci se passe sur la terre. Eye le nyaɖeɖefia míabe nuxexlẽ nɔ nyaɖeɖefia be agbalẽ etame woenyia tso kpukpui gbã va 29a. Et notre lecture se trouve dans Apocalypse 18 à partir du verset 1 à 24. Eye míekpɔ leke wole drɔ̃ ʋɔnu nuwɔwɔ yawo le ŋkeke yawo dzi. Et nous réalisons comment est-ce que ces choses sont jugées en ces jours. Eye efiawo, dumeviwo, enu sia nu ke ne le anyigba ya dzi. Et que ce soit les rois, que ce soit les citoyens, tout ce qui est créature sur la terre est jugé. Eye míele kpɔe le nyaɖeɖefia be agbalẽa me. Et ceci, on le voit dans le livre d'Apocalypse. Nyisɔa mi nɔ te ɖe e, ta kpukpui 20a. Et la dernière fois, on s'est arrêté sur le verset 20. Eye wogblɔ be mía dziƒoa be dzi nadzɔ mí. Et on nous dit, les cieux, réjouissez-vous, Ame kɔkɔe, les saints, nya apostolowo kple nyagblɔɖilawo. Les apôtres et les prophètes, Be wodrɔ̃ míaƒe nya na mí hebiɔ hlɔ̃e. Car le jugement juste nous est accordé et que la condamnation est attachée à celui qui doit être condamné. Ye nu ke ŋuti ye alo nu ka ŋuti Mawu gblɔ be edzi nadzɔ ame yiwo su te alo ame yiwo nya yeƒe nya, ame yiwo ŋuti agbe ƒe dzesia le. Et pourquoi la parole de Dieu, bien Dieu dit que ceux qui sont fermes, qui ont tenu de façon inébranlable, ceux qui connaissent sa parole, ceux qui ont mené la vie de justice, pourquoi la parole de Dieu déclare à leur égard d'être en joie? Be wo ame yiwo vɔ̃ Mawu. Ceux qui ont eu la crainte de Dieu. Nu ka ŋuti be gblɔ be dzi nadzɔ wo ɖo? Pourquoi il dit à leur égard de se réjouir? Elabe wo ŋugbadza va kpɔ efukpekpe yi wokpe alo nu yi ne tu woa menye be teƒeɖoɖo gbadza va kpɔ vɔa wodza kpɔ teƒeɖoɖo nyuie tso Mawu gbɔ. Car ils n'auront plus à endurer les souffrances auxquelles ils étaient fait face, mais ils vont avoir la récompense qui vient de la part de Dieu. Eye ne míekpɔ kpukpui 21 va 29a. Quand nous lisons dans le verset 21 jusqu'à 24, Míakpɔ bena wobe gbe bubu trɔ ɖi. On dit il y a une autre voix qui a retenti. Kpukpui 21. Le verset 24 de Apocalypse 18 nous dit ce qui suit. Alors, un ange puissant prit une pierre semblable à une grande meule et il la jeta dans la mer en disant, Ainsi sera précipitée avec violence Babylone, la ville, la grande ville, et elle ne sera plus trouvée. 21. Et on s'arrête là pour le moment. Wobe woŋugbadza va kpɔe ke o. On dit, on ne la trouvera plus. Ʋɔnu yi wole drɔ̃ le ŋkeke yawo dzia. Le jugement, Edu gã ya yi ŋu le ƒo nu ku ɖo. Le jugement qui est fait en ce moment. Anyigba ya dzi be du ye nye nu vɔ̃ alo ameteɖeto ŋutasesẽ amewuwu be anyigba ye ne be ɖe anyigba ye dzi mi le amea. Et que la ville qui est une ville cachée dans la terre ou bien sur la terre où nous sommes, et que c'est une ville qui est dédiée à tuer les hommes, à commettre le meurtre, à commettre toutes sortes de méchancetés. Wobe woxlẽ ɖe anyi sesĩe. On dit que cette ville est jetée par terre Ke ye be nuwɔna ŋgbadza va nɔ anyi o. Et qu'on n'aura plus les traces de ses œuvres. Elabena Parce que eye xe mɔ na Mawu be tameɖoɖo. C'est ce qui empêche l'accomplissement. Ye le Mawu be nuwɔwɔ nu tsom. C'est ce qui accuse les créatures de Ye Dieu. Na be Mawu be lɔlɔ̃ ke Mawu dɔ ɖo ɖe anyigba dzi amegbetɔwo mete le kpɔe le do dzesi vavã bena Mawu ɖe lɔ̃ yewo ya ta ye be wɔ yewo ɖo. Et c'est ce qui empêche la connaissance de l'amour véritable de Dieu qu'il a envoyé sur la terre, empêchant ainsi les hommes de pouvoir reconnaître que vraiment il y a un Dieu qui les a créés et qui les aime. Ne woatsɔ wo ɖokuiwo na subɔ Mawu ma. Afin de se consacrer à ce Dieu l'adorer. Vɔ Babilon gã be tame sesẽ alo du vɔ̃ɖi me nɔnɔ kple be kplɔlɔ be tame sesẽ wɔe be ame sia ame be mɔkpɔkpɔ bu ye meganya be Mawu ɖe li ate ŋu axɔ na ye o. Et la méchanceté de la ville Babylone en question, ou des dirigeants qui gouvernent dans ce monde, alors à cause de leur cruauté, à cause de leur méchanceté plutôt, les hommes n'arrivent plus à connaître qu'il y a un Dieu qui les aime. Ewɔe eye wɔe le ŋkeke ya dzi C'est ce bena qui fait qu'en ces jours, amegbetɔ ko nagba nɔ ŋusẽ kpɔm ɖe wo ɖokuiwo dzia wodrɔ̃ wo ʋɔnu vɔ. Et que les hommes qui ont de domination sur les autres sont déjà jugés. Eye anyikɔ yi wonyi ye mi wowɔ le gɔmedzedzea kafi va ƒlɔ gbɔgbɔdome azu luʋɔ gbagbe vɔ esime womete lé be na Mawu ƒe nya nya be Mawu ɖe li woavɔ̃e ŋkeke ɖeka nya be ʋɔnudɔdrɔ̃ dziŋɔ ɖe li oa wotrɔ zu kpe. Et donc, étant donné que tout le monde était poussière au commencement et que l'homme est fait de poussière, après que le souffle de Dieu ne soit mis dans l'homme, comme ils ont oublié qu'il y a un Dieu qui est l'auteur de tout ceci, ils ont abandonné Dieu, oublié carrément Dieu, et en un seul instant de leur vie, ils n'ont pas réalisé qu'il y a ce Dieu-là, qu'il lui faut de la crainte. Alors, ces personnes qui se comportent de cette façon, ils vont retourner à la poussière en devenant quoi? En devenant des pierres. Egɔme nyi bena Mawu ƒe nya nɔ ame mea ye nya gbe ye la nyi nu ye nanɔ me le ŋkeke yawo eye mi menya Mawu ɖe kpe o vɔ enu gãwo mi nya kesinɔnuwo mi nya miabe awomawo miabe nunyawoa wokɔ wo tsɔ ƒu ŋugbe le ŋkeke yawo dzi nu ka ye miazu mia enu la nɔ mia si mi magba te ƒo nu ŋku la nɔ mia si mi magba kpɔ nu mi zu kpetata. Et étant donné que c'est Dieu qui est l'auteur de la vie de l'homme, mais que les hommes qui se comportent de cette façon, ils ne savent pas que c'est le fait que la parole de Dieu va demeurer en quelqu'un, c'est ça qui est sa source de vie, c'est ça qui assure la vie, la santé. Comme ils ont abandonné, comme ils ont oublié, ils ne savent pas qu'il y a un Dieu qu'il faut craindre, qu'on doit donner de l'honneur dans nos actions. Alors qu'est-ce qui va se passer? Cela veut dire que les hommes seront encore dans leur état, mais ils n'auront plus la capacité de pouvoir parler. Ils n'auront plus la capacité de pouvoir voir. Donc, dans cette ordre d'idée-là, cela veut dire que les hommes sont devenus comme des pierres. Awomanyanya le sukulu yiyi kesinɔnuwo le ŋkeke ya dzi vɔa Mawu ƒe gbɔgbɔ ya ŋgbadzi ta ate nɔ amegbetɔ me. Oui, être lettré, avoir de grands diplômes, avoir de la connaissance humaine, on peut l'avoir toujours, mais on ne pourra plus avoir en nous la connaissance de Dieu. Elabena Parce que nuwuwu ɖo na nu sia nu. La fin de toute chose est déjà décidée. Babylone nu ye ɖena vi na míawo kɔe kɔ ƒu ŋugbe. Et pour Babylone, ce qui est profitable pour elle, c'est déjà jeté. Nu ye wotsɔ kɔ le Mawu nu tsoma, wotsɔ nua ƒu ŋugbe, wodrɔ̃ ʋɔnu nua. Et la chose avec laquelle on se base pour mépriser Dieu, ceci est déjà jeté. Elabe Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ ta ma de tso kpukpui ame wuietɔ̃ gblɔ na mi be nuwuwu ɖo na nutsilãwo kpata. Car quand nous lisons dans Genèse 6, le verset 13, il est dit là-bas que la fin de toute chair est déjà arrêtée. Eye ya mi le kpɔe ya. Voilà ce que nous vivons. Wobe ŋgbadza se sankuƒolawo, dzekulawo ƒe nyikɔ le eme ke o. On dit on ne va plus sentir dans cette ville les œuvres des instrumentistes, des musiques, on ne va plus sentir ces choses. Kpukpui 22 ye gblɔe na mi. C'est le verset 22 qui nous le dit. Aɖaŋunuwɔlawo ŋgbadza kpɔ wo le eme o. Les hommes habiles dans leurs œuvres, on ne pourra plus les retrouver là-bas. Elabe wokɔ enu ame enu eta tsɔ ƒu ŋugbe asike alo trokpa yiwo le ŋutia wo hã womagba te nɔ anyi awɔ wobe dɔwo o. Car la tête étant jetée, que ce soit la queue, que ce soit les écailles, ne pourront plus faire leurs œuvres qui leur reviennent. Elabe dɔ geɖe yiwo ne le dua mea ye wotsɔ le na kpɔɖeŋu le teƒe ya. Ici, on donne un exemple. Tant d'activités qu'on peut constater dans la ville. Ekpekulawo, Les trompettistes, ehadzilawo, les chanteurs. Enu geɖe wowɔna le dua me. Tant de choses qu'on accomplit dans le pays. Gbɔgbɔme be kpe yiwo kuna le gbɔgbɔmenutowo me kɔ kpena gbɔgbɔ tso dzidziƒo va wɔna bɔbɔ le dua me. Et les trompettes spirituelles que ces gens sonnent spirituellement en invoquant les démons de très loin, les esprits de très loin pour accomplir leurs œuvres, il est dit que ces choses ne seront plus. Eha vovovo yiwo dzina le gbɔgbɔmenutɔ me tsɔ kpena gbɔgbɔ yiwo ava wɔ funya dua gbɔ wobe numɔ kekea wonu la tɔ te. Oui, il est dit que tous les chants qu'ils fredonnent spirituellement pour invoquer les esprits, ces esprits qui viennent pour menacer, pour faire du mal au peuple, au pays, on dit ces choses ne seront plus. Leke dua le nu va ame sia ame vana ku ye be se kple be ame sia ame vana kple nu ɖe kpekpe te va ɖo nɛ le eme kɔ nɔa nu gblẽ ma wobe wo nu la tɔ te elabe wotsɔ enu ŋusẽa woƒui ŋgbe azɔ. Tel que le pays est ouvert à tout et n'importe qui peut venir pour mettre en œuvre tout ce qu'il veut. Il a dit que ces choses, ce qui leur donnait l'autorité avant, ce qui leur donnait cette autorité-là, cela est jeté. Nu ɖe kpekpe yi ke ame ɖe ŋutɔ nya le eɖokui si nu ɖe kpekpe yi ke tsã kpɔkpɔ atsɔ va ava wɔ le eɖokui sia wobe ŋgbadza nɔ anyi ke o. On dit tout ce que chacun connaît. Et quand la personne veut l'accomplir dans le pays, il vient le faire à son gré. On dit de telles choses ne seront plus. Hunɔwo be nuwɔwɔwo. Les œuvres des charlatans. Bokɔnɔwo ƒe nuwɔwɔwo. Les œuvres des féticheurs. Mamiwo ƒe nuwɔwɔwo. Les œuvres des sirènes. Adzewo ƒe nuwɔwɔwo. Les œuvres de la sorcellerie. Ame vɔ̃ɖiwo ƒe nuwɔwɔwo. Les œuvres des méchants hommes. Afakaka vovovowo ƒe nɔnɔmewo. Les divers genres de Azãɖuɖu divination. Vovovowo. Les divers genres de célébration de fêtes. Seblanuwɔwɔ vovovowo. Et des choses qui sont faites avec complicité juste pour Ese détruire vovovowo. De différentes lois. Wobe numɔ kekeŋ gbadza va se be nyikɔ le du ye Yehowa Mawu ya la tu. Il est dit qu'on ne va plus sentir aucun effet de ces choses dans la ville que l'Éternel Dieu va rebâtir. Aɖaŋu ɖeke gbɔgbɔ ɖe kple agba ɖe le du bubuwo me abe akɔ wɔ dɔ kple dua wobe magba nɔ eteƒe o. On dit toute ruse qu'un démon aura développée ailleurs dans l'intention d'œuvrer avec le pays, on dit ces choses ne seront plus. Elabena Parce que woklẽ ɖe anyi sesẽtɔ wodrɔ̃e ʋɔnu ɖe teƒe. Elle est jetée fortement par terre, elle est jugée conformément à son œuvre. Eye kpikpi 33 gblɔ na mi be womagba kpɔ kekeli alo kleklẽ ɖe kpe le eme o. Il est dit dans le verset 23 qu'il n'y aura plus de lumière dans cette ville. Akaɖi ma magba bi le eme o. Cette lampe ne pourra plus brûler là. Enunyamɔ ame te ɖe to be nunya amewuwu be nunya aɖaŋu vɔ̃ɖi ma wobe ŋgba kpɔe le eme o. Ces manières de détruire les hommes, cette sagesse qui consiste juste à opprimer, à détruire, à commettre des meurtres, on dit tous ces genres de sagesse, on dit qu'on ne va plus retrouver cela dans cette ville nouvelle. Numɔwoe nye kleklẽ ma. Voilà ce qui est la lumière. Ame ɖeka la ɖo nu. Une seule personne qui Ame ɖeka possède- la nya nu. Une seule personne qui est sage. Ame ɖeka tɔa kpoe le teƒe. C'est celui-là seul qu'on doit écouter. Wobe magba nɔ anyi ke o. On dit cela ne sera plus. Elabe ame yi ke ne ɖo dua hafi wɔ mía. Parce que celui qui a créé le pays avant de nous créer, Ebe yeava drɔ̃ ʋɔnu nu sia nu. Il dit qu'il va juger toutes choses. Ne mi gbe kana fɔ anyigba ya dzi kpoa woadrɔ̃ ʋɔnu mi. Quand nous foulons cette terre, c'est là que nous serons jugés. Ne nyi be mía ŋutɔ mi megbe ɖo anyigba ne ko be nyi be Yehowa Mawu ya wɔ ye tɔ dzi míabe afɔ kana míaxɔe se le zea me be wole ʋɔnu drɔ̃m mi. Si nous-mêmes nous ne sommes pas auteurs d'une terre, mais que nous foulons la terre que l'Éternel Dieu a créée, ce de quoi nous devons être sûrs, c'est quoi? Le jugement nous est appliqué. Mi ɖo ŋusẽ vɔ míabe anyigba mi mewɔe o. Nous avons de pouvoir, d'autorité, mais cette terre-là, nous n'en sommes pas l'auteur. Mi mewɔ míabe tsiwo o. Nous ne sommes pas le créateur de nos eaux. Mi mewɔ alilikpo be dana tsi dzadza kɔna ɖe nukuwo dzi mi ɖuna o. Nous ne sommes pas des gens qui ont créé les nuages qui font pleuvoir, la pluie tomber, la pluie sur les choses qui nous produisent à manger. Mi mewɔ agbegbɔgbɔ. Nous ne sommes pas auteurs du souffle de vie. Vɔ nu yiwo keke le anyigba ya dzia wobe woawo ava tsrɔ̃. Mais il a dit que tout ce qui est sur cette terre sera détruit. Eŋuti nu yiwo keke mi xa da ɖe le ŋkeke ya wole kɔe le ƒu ŋgbe. Voilà pourquoi tout ce que nous avons amassé en ces jours, Toutes ces choses sont jetées. Míabe akaɖiwo ŋgbadza bi o. Nos lampes ne pourront plus brûler. Míabe sidzedzewo ŋgbadza wɔ dɔ o. Notre connaissance ne pourra plus être Míabe applicable. ŋusẽwo ŋgbadza wɔ dɔ o. Nos puissances ne pourront plus porter Míabe les agbalẽwo effets. ŋgbadza wɔ dɔ ɖe mía nu Nos o. diplômes ne pourront pas voler Míabe encore nyanyanyawo avec ŋgbadza wɔ dɔ o. Notre éloquence ne portera plus d'effet. Míabe asitɔakɔwo ŋgbadza wɔ dɔ o. Notre manière de se vanter ne pourra plus agir. Elabe ame ɖe ɖiɖi kple eƒe ʋɔnudrɔdrɔ̃ va. Parce que quelqu'un est descendu avec son jugement. Ame ɖe va kple eƒe ŋusẽ yi ke ne ƒo ta na ŋusẽwo katã. Quelqu'un est venu avec son pouvoir, son autorité qui surpasse toute autre autorité. Ame ye le kpɔ mí xoxo hafi zi ɖoɖoe. Celui qui nous voyait depuis, mais qui sais-tu? Ne míkpɔ kpukpui 24 enea, Le verset 24 egblɔ bena dit, nenyi be kpukpui 23 be nu be nenyi be ebe asitsalawo siwo nye amegãwo Et la fin du verset 23 nous dit, ces marchands qui sont des grands de la le terre, anyigba ya dzi de la terre, yebe asitsalawoa woawoe nye amegãwo ce sont les grands. Elabena dukɔ katã to woƒe afakaka me. Parce que toutes les nations ont été séduites par leur enchantement. Ɛ ʋɔnudrɔdrɔ̃ le tɔe dzi tso amegãwo dzi va le va ɖeviwo dzi ye. Le jugement commence des grands jusqu'aux petits. Ele dzo le ta dzi le va gɔme. De la tête jusqu'en bas. Elabena wova ame yiwo kɔ ɖe nu nu nye ta na nua ye woléna ye wobiɔna nya hafi gena ɖe nuawo gbɔ. Car pour demander les comptes, on s'adresse premièrement aux premiers responsables avant de s'adresser aux autres. Ʋɔnudɔdrɔ̃ va Togo be anyigba Le dzi. Jugement est venu sur la terre Eva togolaise, anyigba bliboa katã dzi. Sur toute la terre Vɔ entière. Du yi me mi le edza nye kpɔɖeŋu. Mais le pays dans lequel nous sommes sera l'exemple typique. Abe aleke be va Egypte nyigba dzi. Tel que cela s'est arrivé sur la terre Le égyptienne. blema ŋɔliwo ŋlɔ da ɖi ne Dans mi nene. l'Antiquité, que ces choses nous sont écrites. Eye be kɔ ye be fuwɔame tsiotsiwo katã ye be ɖuɖui kɔ ɖe Egypte nyigba dzi nene. Et Dieu a déversé tous ces fléaux sur la terre égyptienne. Ne mi kpɔ Mose ƒe agbalẽ evelia tame 6, etame 4, etame 8, etame 4, tame 11, tame 12a, míakpɔ fuwɔame yiwo keke be tsɔ kɔ ɖe anyigba vɔ̃ɖia dzi le ŋkeke yawo me. Quand nous lisons dans Exode 7, 8, 9, 10, 11, 12, nous allons constater là comment est-ce que Dieu a déversé ces fléaux sur la terre égyptienne, qui est la terre de méchanceté, de péché. Ye mi kpɔ be le fuwɔame wolia mea, wobe eyi va. Et on a constaté que dans le 10e fléau, on dit l'épée a fait son œuvre. Eye nyateƒe ne mi kpɔ nya Ezaya ƒe agbalẽ ta 66 tso kpukpui ame 50a míakpɔ be eyi kple dzoma ye Mawu kɔ ɖiɖi va le nuwu ŋkeke ya be adrɔ̃ ʋɔnu. Et quand nous lisons dans Míaxlẽ. Ésaïe 66, à partir de verset 15, et on va constater que Dieu a descendu son épée avec le feu dans les derniers jours pour appliquer son jugement. La lecture nous dit ceci. Car voici, l'Éternel arrive dans un feu et ses chars sont comme un tourbillon. Il convertit sa colère en un brasier et ses menaces en flammes de feu. 16. C'est parce que le feu de l'Éternel exerce ses jugements. C'est parce que son glaive qu'il châtie toute chair et ceux que tuera l'Éternel seront en grand nombre. Amen. Elabe kpɔ ɖa Yehowa gbana le dzome eye eƒe tasiaɖamuwo le abe ahom ene eye wòaɖo eteƒe le eƒe dɔmedzoe ƒe dziku me eye wòablu le dzo ƒe aɖe me elabe dzo kple yi ye menye atsɔ adrɔ̃ ʋɔnu ŋutilãwo katã eye Yehowa ƒe amewuwuawo asɔ gbɔ Yehowa be ame siwo wɔa wo ɖokui kɔkɔe eye wokɔa wo ɖokui ŋu hetrɔ kpɔ wo eye wokplɔ ame womekplɔ ame aɖeka ɖo le edome ame siwo ɖua halã nunyɔŋuwo kple fiawo la wo katã nu ayi. Voilà, on a Wobe complété. wo katã nu ayi. On dit toutes ces personnes passeront. Elabe dza drɔ̃ ʋɔnu ŋutilãwo katã. Toutes ces personnes périront. Pourquoi? Parce qu'il va juger toutes les Ye le chairs ebe dɔmedzoe me. dans sa colère. Edzo kple yi. Et le feu Ye ɖiɖi va anyigba dzi le ŋkeke mamlɛ ya me. Et l'épée ou la glaive, le glaive, c'est ce qui est descendu sur la terre en ces derniers Eye ne jours. mi kpɔ Nyaɖeɖefia be agbalẽ tame 11a hã. Et quand nous lisons également dans Ne Apocalypse mi xlẽ tso kpukpui gbã va yi kpukpui ame enea. 11, à partir du verset 1 à 4, Míakpɔ be wobe nyagblɔɖila yewoatsi te le ŋkeke yawo dzia, woakɔ eyi alo dzomɔ ade woƒe nuwo me. Nu ɖe kpekpe nado le woƒe nu mea, agblẽ futɔwo ƒe nu yiwo keke woli ke ɖe anyigba ya Il a dzi. Dit que les prophètes que Dieu va susciter dans les derniers jours, de leur bouche va sortir le feu ou l'épée et toutes leurs paroles qui sortiront de leur bouche va détruire, toutes ces paroles vont détruire les œuvres de l'ennemi. Elabe wobe trɔ̃kpɔwo katã woagblẽ wo dome. Car il a dit que tous les couvents seront détruits. Enu manyomanyo, enu nyɔnuwo kekea woagblẽ wo dome. Toutes les abominations seront détruites. Abe leke Esaya ƒe agbalẽ ta 70 tso kpukpui 90 gblɔ na mi va 90 nene. Tel que le livre d'Ésaïe 66, le verset 15 à 17 nous le dit. Ŋutilã yiwo keke nye kpetata ye womeɖe mɔ be Mawu ƒe gbɔgbɔ nenɔ yewo me oa, wobe woagblẽ wo. Il a dit que toute chair qui ne permet pas que l'Esprit de Dieu soit en eux, on dit ces chairs sont transformées en des monuments, on doit les détruire. Woagblẽ fiaɖuƒeawo. On doit détruire ces règnes. Kple wobe fiawo kple wobe menuwo. Ces rois et tout ce qui se trouve dans ces royaumes. Ye ɖeke makpɔtɔ. Rien ne restera. Elabe nu ka ŋuti Yehowa Mawu be yeawɔe ɖo? Mais pourquoi l'Éternel Dieu dit qu'il va le faire? Ne míkpɔ kpukpui 29a. Quand nous lisons dans le verset 24. Le Nyaɖeɖefia ƒe agbalẽa me, ta 90 mea. Apocalypse 18. Wobe wokpɔ nuka nyagblɔɖilawo kple ame kɔkɔewo kpakple ame siwo katã wowu le anyigba dzi la ƒe ʋu le eme. Parce qu'on a trouvé chez elle le sang des prophètes et des saints et tous ceux qui ont été égorgés sur la terre. Wobe wokpɔe be ʋu le eme. On a trouvé leur sang là. Ye Yehowa Mawu be yeadrɔ̃ ʋɔnu Et ɖo. l'Éternel Dieu dit, c'est à cause de cela qu'il va Ame juger yiwo nenye tɔwo. Ceux qui lui appartiennent. Ame yiwo agblɔ nyateƒe. Ceux qui vont prêcher la Ame yiwo vérité. asubɔ le nyateƒe mea. Ceux qui vont adorer Dieu dans la vérité. Woɖe wo ɖa. On les a ôtés. Ame yiwo la nɔ anyigba ya dzi awɔ dɔ be ame yiwo hã wu le anyigba dzi womenye nyagblɔɖilawo gake wowu woa wotsã dɔdeasi ɖe Mawu kɔ kpɔ ŋkume na wo gake nutasesẽ yawo ɖe wo ɖa. Et il est dit que les gens qui vont adorer Dieu dans la vérité, les prophètes qui sont tués, et avec toute personne qui, même n'étant pas un prophète, mais à qui Dieu a confié une mission sur la terre, à cause de la méchanceté de ce monde, de cette ville, on a ôté la vie à ces personnes. Ye na Mateo ƒe agbalẽ ta 33 gblɔ na mi tso kpukpui 30 ene. Amen. Voilà pourquoi Matthieu 23, à partir du verset 34 aussi, nous dit quelque chose que nous allons lire rapidement. Et nous dit ce qui suit, 34 nous dit ceci: C'est pourquoi, voici, je vous envoie des prophètes, des sages et des scribes. Vous tuerez et crucifierez les uns, vous battrez de verges les autres dans vos synagogues et vous les persécutez de ville en ville. 35. Afin que retombe sur vous tout le sang innocent répandu sur la terre, depuis le sang d'Abel le juste jusqu'au sang de Zacharie, fils de Barachi, que vous avez tué entre le temple et l'autel. Amen. Míakpɔ kpukpui 34 va 36. Eya ŋuti kpɔ ɖa mele nyagblɔɖilawo, nunyalawo kple agbalẽfialawo dɔm ɖe mia gbɔ. Miawu wo dometɔ aɖewo eye miahe wo ɖe ati ŋu. Miaƒo wo dometɔ aɖewo kple atam le miaƒe ƒuƒoƒeawo eye miati wo yome tso du me yi du me bena ʋu dzɔdzɔe ƒe ɖe sia ɖe si woda hele anyigba dzi la nava woda hele anyigba dzi la nava mia dzi tso Abel ame dzɔdzɔe la ƒe ʋu la dzi va se ɖe Zaxaria Baraxia vi la ƒe ʋu la dzi ame si miewu le Mawu xɔ kple vɔsamlekpui la dome. Vavã mele egblɔm na mi bena nenem nu siawo katã ava dzidzime sia dzi. Oui, 36 nous dit, je vous le dis en vérité, tout cela retombera sur cette Ava génération. Dzidzime ya dzi. Sur cette génération. Wowu nyagblɔɖilawo. On a tué les prophètes. Ebe yekpɔ woƒe ʋu ame kɔkɔewo ƒe ʋu le eme. Il dit qu'il a trouvé là le sang des saints également. Ame yiwo anɔ agbe. Ceux qui doivent vivre. Aɖe gbeƒã Mawu ƒe nyateƒe. Proclamer la Abe vérité de Dieu. Yeremiawo nene. Comme Jérémie. Woti woa yome wode wo gaxɔwo On les me. a persécutés, on les Le a mis en gbɔgbɔme prison, wolé woƒe luʋɔwo. en prison spirituellement. Ya On a me saisi yiwo leurs mate âmes. gblɔe oa. Et des gens qui ne peuvent pas Zu empêcher alakpanyagblɔɖila alakpanukpɔlawoa. des faux prophètes et des faux visionnaires, Alakpa pastɔwoa. des faux pasteurs Yewo mazɔn agblɔ nyateƒe qui ne oa. peuvent pas prêcher la vérité. Woawoe va xɔ anyi nɔ. C'est eux qui siègent. Woawo mi le gblɔ be woawoe gblɔ agblɔ nyawo. C'est eux qu'on dit à eux la parole de prêcher. Gake wogblɔ bena Mais il est dit, wokpɔ ame kɔkɔewo ya ƒe ʋu ta woabia hlɔ̃. on a trouvé le sang des saints, par conséquent, on doit juger. Tso Abel dzi On doit va ke venger Zacharia dzi. depuis Abel Ame yiwo jusqu'au tso ɖe Zacharie. Mawu ƒe nya ŋuti. Les gens qui se sont dressés contre Efia la yiwo parole de Dieu. tsitre ɖe Mawu ƒe nya Les ŋuti. rois qui se sont Eye dressés woɖe contre la asi ɖe parole Mawu de ƒe nya Dieu. Les ŋuti. gens qui ont, Eye wowu ame qui ont dzɔdzɔewo. la même mise sur la parole de Dieu, qui ont tué les justes. Eye womeɖe mɔ be Mawu ƒe be nya kpɔ nɔƒe o. Ceux qui n'ont pas permis que la parole de Dieu puisse prendre Vɔ place. woɖe mɔ ne trɔ̃subɔsubɔ. Mais ils ont, Woɖe mɔ ne ils kɔnuwoa. ont permis à ce que l'idolâtrie et les coutumes, les traditions puissent siéger. Ebe ava dzidzime ya Il dzi. dit, cela va s'abattre sur cette génération. Kolosotɔ ƒe agbalẽ tame tɔ kpikpi 20:30 gblɔe na mi nyuie. Colossiens 3, le verset 25 nous le dit très bien. Be woaɖo eteƒe na ame madzɔmadzɔ la xɔ eƒe fetu ŋkume kpɔkpɔ aɖeke manɔ eŋuti o. Il a dit que le juge, l'injuste aura sa récompense, sa rétribution injuste et il n'y aura pas de favoritisme. Miabe kesinɔnu la bi dzo. Vos richesses Miabe seront nunyɔ la consumées, bi dzo. vos Edzidza connaissances seront kaka ne miazɔ. consumées, vos Mi cœurs seront gbadza serrés. vo. Vous n'aurez plus la Elabe paix Yehowa Mawu va be yeaɖe be dukɔa. parce que l'Éternel Dieu Yeaɖi est venu le lobe nu me. sauver son peuple Yeaɖi de la le nutasese nu me. de Yeaɖi le la ame vɔ̃ɖi me. de le délivrer Ye du nugblẽgblẽ méchant. wɔwɔwo magbanɔ anyi o. Et il n'y aura plus de mauvaises choses. Yehowa Mawu tsi te L'Éternel Dieu s'est levé le yeƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ me. dans son jugement, Le yeƒe dziku me. dans sa colère, Be yeaɖo eteƒe na du sia du. afin de rétribuer Yeaɖo eteƒe tout na pays, fiɔ sia fiɔ. rétribuer Yeaɖo tout eteƒe na chef amegã sia d'État, amegã. tout grand responsable. Dzɔdzɔenyenye me ne wɔ amegã nua lea. Tu as été juste Dzɔdzɔenyenye me ne drɔ̃ dans ʋɔnu lea. ta position de grande personnalité. Tu as jugé dans la, Dzɔdzɔenyenye me la ne justice. nɔ agbe wa lea. Tu as Le wò vécu- kplɔlanyenye mea. Tu as vécu dans la justice en étant dirigeant. Amegbetɔ mate gblɔe o. L'homme ne pourra pas Vɔ le dire. Mawu ye ne wɔ amegbetɔa. Mais Dieu qui est créateur de l'homme Ate ƒo nu na amegbetɔ. peut s'adresser à l'homme Aleke dze. comme bon lui Wole semble. drɔ̃ ʋɔnu anyigba katã. On juge toute la terre. Nenye be tsɔtsia hã anyigba dzie be nɔ anyi ɖo. Si l'église est assise aussi sur Nenye la be terre, eye be kplɔlɔ hã anyigba dzi wolea. si ses dirigeants sont aussi sur la Wole terre, drɔ̃ ʋɔnu nu sia nu le zã ya me. toute chose est jugée Yewo le ɖo eteƒe le zã ya me. et on rétribue tout le Enu monde. ye be na ye be dukɔa le nyaɖeɖefia be agbalẽ tame woe nyi kpikpi ame enea ye nyi be gbe ne ɖi na woe nyi bena mie mianye dukɔ ya mi do go le eme mi gba de ha kpli le eƒe nu vɔ me ne ebe fu ame yiwo va le ŋkeke yawo dzia ne ba va mia dzi o. La recommandation de Dieu à l'égard de son peuple, c'est dans Apocalypse, sur le verset 4. Il dit, mon peuple, sortez-vous de cette masse afin que la rétribution, le jugement qui sera retombé sur cette vie en question, que vous ne prenez pas part de ce jugement. Meka ne ƒe yi ke mi wɔ le nua be wɔwɔ me. Cela ne dépend pas du nombre d'années que nous Anyigba ya restons là Yehowa Mawu tɔ en ye. commettant cette situation. Amegbetɔwo Cette terre appartient Yehowa à Mawu l'Éternel tɔ ye. Dieu. Les hommes appartiennent à Dieu. Eya va dza biɔ hlɔ̃ ɖe wa Lui, ŋu. il est venu pour les venger. Tso Abel ƒe ʋu dzi Depuis le sang d'Abel va ke Zakaria ƒe ʋu dzia Jusqu'au sang. nyagblɔɖila du prophète Zacharie nyateƒe be nyagblɔɖilawo et les ke woayi prophètes fiawo gbɔ ayi dumegãwo gbɔ ayi sɔdzɔ agblɔ nyateƒe na wo woɖe wo ɖa le zã ya me Yehowa Mawu le hlɔ̃ biam. les prophètes de vérité qui iront vers les chefs d'État, les présidents, les soldats pour leur dire la vérité et on a ôté leur vie, leur jugement. Dieu est en train de les venger. Ena be dzoa le viviti me le gbɔgbɔ vɔ̃ be asi me le ŋutasesẽ be asi me. Voilà pourquoi le pays est dans les ténèbres, à la merci des démons, à la merci des méchants. Vɔ Dario ƒe game su. Mais le temps de Darius est Abe aleke arrivé, mi kpɔe le Daniel ƒe agbalẽ tame adea me nene. tel qu'on l'a vu dans le livre de Daniel, chapitre 6, Be Daniel ƒe Mawu ye woade ta agu na. que c'est au Dieu de Daniel que tout le monde doit se prosterner. Wobe dzi na dzɔ Daniel o. On a dit, Pour les Daniel, réjouissez-vous. Elabe ye be Mawu ye woade ta agu na. Car c'est à son Dieu qu'on doit se prosterner. Wole ƒo nu ku ɖe Daniel ƒe nunya ŋuti. On parle concernant la sagesse de Ye be Daniel. Gbɔgbɔ triakɔ yi ne le emea. Son esprit supérieur qui Ye est en be lui. sidzedze yi le emea. Sa connaissance qui Ye est en lui. woakpɔ le nuwuwu ŋkeke C'est ya. ce qu'on va constater dans les derniers temps. Menye nublabla xoxo ɖe kpe woagbatsɔ ada ɖi awɔ dɔ kpli o. Et ce ne seront plus des anciennes alliances avec lesquelles on doit toujours marcher, Nublabla yeye mais plutôt une nouvelle alliance. Si ke nanya gbe yi ke dukɔa la kpɔ. Ce qui sera la vie pour le Si peuple. nya ablɔɖe woakpɔa. Ce qui sera la liberté, Ye woanya l'indépendance be pour le Mawu ɖe xɔna na me. peuple. Et on va réaliser qu'il y a un Mawu Dieu ɖe qui sauve. ɖena me. Il y a un Dieu qui sauve. Mawu ɖe vena me nu. Il y a un Dieu qui fait grâce. Mawu ɖe wɔ du ya le eƒe tameɖoɖo me. Un Dieu qui a créé ce pays dans son plan Ye be tameɖoɖo ave et mea. que son projet sera réalisé. Ŋutifafa be ŋugbewo do ave mea. La promesse plutôt de paix sera réalisée, Anɔ eteƒe. Sera chose faite. Woaɖe nu gbegblẽwo ɖa. Les mauvaises choses seront ôtées. Ne nu gbegblẽwo li wole ŋutifafa dzi tsã manɔ anyi Si gbeɖe o. les mauvaises choses sont là, on cherche la paix, on ne l'aura Ne jamais. wole womegbã nublabla xoxo gba ɖe gbe ƒe nublabla womeɖi ɖe oa enu ye kpɔtɔ lia nua la kpɔtɔ anɔ na anyi. Si on ne détruit pas l'ancienne alliance, si on ne l'ôte pas, ce qui demeure sera toujours. Woagbã ʋukɔ ɖe anyi be nublabla. Il faut qu'on détruise quoi? L'alliance de verser le sang humain. Yehowa Mawu la drɔ̃ ʋɔnu ɖe teƒe. L'Éternel Dieu va juger en conséquence. So Abel yiwo nenyi dɔmenyotɔwo yewoasubɔ Mawu avɔ̃ Mawu wobe luʋɔ woakpɔ ɖeɖe eye wonɔ te wo ʋua woabiɔe. Les Abel qui sont des débordants, des gens de bon de cœur, qui doivent adorer Dieu comme cela se doit, et on a ôté leur vie, ces personnes seront vengées par Dieu. Ʋɔnudrɔdrɔ̃ ɖiɖi va. Le jugement est descendu. Míakpɔe kple ŋku keke ɖeke Nous ŋutɔ le matɔ le verrons me. de nos yeux et que toutes ces choses seront Ne mi accomplies fɔna mi kena complètement. ŋku. Si quand on se réveille, Ye mi kpɔna nous ouvrons nos lilikpo yeux be le teƒea. et nous voyons les nuages à leur place, Be Mawu nye lɔlɔ̃a. que Dieu est amour. Neneke eƒe ʋɔnudrɔdrɔ̃ tsã le teƒe De ma. la même façon, son jugement est intact. Ne mi le nu gbegblẽ mi be mi mekuna oa. Si nous faisons du mal, nous disons que nous sommes Be le mortels lala mía. et qu'il nous donne, Nene kpo be le nɔ te kpɔ míaƒe ʋɔnudrɔdrɔ̃ be yeadrɔ̃ mi ɖe teƒe ma. Il est passé à notre égard. De la même façon, il nous attend à nous juger. Aƒetɔ ne yra mi. Que le Seigneur nous bénisse. Ŋkeke nyigba la ne ɖe mɔ míagado go le nukpɔmɔ ya dzi. 8 jours après, s'il le permet, encore rendez-vous ici. C'était votre émission Rien que la vérité, présentée par l'Église La Main Puissante de Dieu avec votre servante, l'évangéliste Sewono Virginie. Retrouvez ces enseignements sur le site web www.églisempd.org. Téléphone 90 95 11 94 98 22 53 21. C'est vous, les bénis de Dieu. À la prochaine.